Puag thaum ub nyob rau ntawm ib lub hav zoov muaj ntau ntau yam tsiaj nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd, tab sis luav yog tus nrawm tshaj plaws thiab hais lus khav theeb tshaj txhua txhua hnub. Kuv yog tus tsiaj uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau ntawm koog hav zoov no, puas muaj leej twg kheej nrog kuv? Kuv ua ntshai xwb tiag, npaum nyob hauv yaj lawm xwb lawm, nej puas pom na? Yog lawm, keej tiag tiag, keej tiag tiag. Kuv yog tus yeej dua lawm thiab vim hais tias kuv yog tus nrawm tshaj plaws. Nej hais li cas? Nej puas pom zoo? Nej saib nws, niag tsov tom luav ntawd mas hais lus khav theeb tiag tiag li os. Nej xav li cas xwb? Kuv xav tias nws muab hais tshaj zoo lawm. Yog lawm, nws yog tus nrawm tshaj plaws tab sis nws hais lus tsis zoo. Yuav tsum muaj leej twg qhia kev cai rau nws kom nws paub cai xwb. Vaub Kib tau hnov luav khav theeb li ntawd, Vaub Kib thiaj li siv lub sij hawm tuaj nrhiav luav li peb hnub ke, ces nws mam li tuaj txog rau ntawm cov tsiaj txhua txhua yam uas nyob rau ntawd, nws thiaj li tau tuaj hais rau lawv hais tias, Luav mus twg lawm, kuv xav sib tw nrog nws. Koj xav tw nrog luav los? Cov tsiaj uas ya ceev tshaj plaws twb tsis yeej, koj yuav yeej nws tau li cas? Qhov ntawd kuv mam saib xyuas tau lawm. Nyob zoo os luav, kuv nrhiav koj los tau ntev lawm. Yog li koj nrhiav kuv ua dab tsi? Kuv tau hnov hais tias koj yog tus tsiaj uas nrawm tshaj plaws nyob rau ntawm koog hav zoov no, tab sis qhov ntawd yog qhov koj xav koj hais xwb. Kuv xav paub, xav nrog koj sib tw seb leej twg yuav yog tus nrawm dua. Tsaug luag tiag tiag li, koj yuav tw nrog kuv los? Koj teeb mam tus qwj xwb yuav cas yeej kuv na? Koj yuav tw nrog kuv los? Koj hais tiag los hais dag na, koj tso dag xwb puas yog? Koj yuav qhia tau kuv li cas? Yog koj tw yuav tso ces kuv twb mus txog tom qhov chaw sib tw lawm. Yog tsis sib tw ces yeej tsis paub puas yog? Ua li ntawd tag kis npaj kom tshij wb pib tau na. Thaum uas tus vaub kib mus lawm, tus luav tseem luag muaj plhus ntxiag. Tag kis sawv ntxov xwb, txhua txhua yam tsiaj yeej npaj tuaj nyob ntawm qhov kev uas yuav pib sib tw ntawd, ho vaub kib los tuaj nyob ntawd. Sim hais los seb koj yuav yeej luav tau li cas? Yog nws yog ib tug neeg uas khav theeb thiab qhuas tus kheej li nej hais ces qhov kev sib tw yeej tsis nyuaj li, nej tso siab tau nawb. Ib pliag xwb ces luav thiaj li tuaj txog. Hais li cas xwb vaub kib yuav tw los tsis tw? Yog tw ces tw ntag lauj, ntshe koj mas pw tsis tsaug zog li pob. Tw kom tiav ntag lauj. Tag kis no kuv yeej tsis tau noj dab tsi li lawm, tseem npaj khoom noj tuaj tib ntxiag thiab hos kuv na. Ib pliag mam li noj, kuv yeej tsis ntshai niag ntsej muag vaub kib ko li os. Nej leej twg mus txog tom kev sib tshuam ua ntej ces tus ntawd yog tus yeej. Thaum uas sawv daws hais tias mus pib tau lawm, tus luav thiaj li tau khiav ceev mus ua ntej lawm, ho vaub kib nws thiaj li tau maj mam nkag lawv qab. Ua hauv, luav mas ntxais tiag tiag li. Vaub kib twb tsis pom qab li lawm, vaub kib maj mam ua qab xwb. Thaum uas nkawd ob leeg mus tag lawm, cov tsiaj coob coob yeej xav hais tias vaub kib yeej yuav tsum xwb xwb. Thaum uas tus luav mus ib pliag nws nres ho tsis pom vaub kib tuaj li, nws thiaj xav hais tias, Ui, thaum zoo li no lawm kuv xav hais tias ntshe tsaus ntuj los vaub kib yeej mus tsis txog tom qhov chaw uas yeej ntawd li os. Kuv zam ntawm no noj kuv li khoom tso. Thaum uas luav so ntawd luav tig ntsia tom qab pom vaub kib maj mam los puag tim ub deb deb, luav thiaj li tau rov qab mus ib pliag. thaum luav mus mus twb yuav txog. Kuv twb mus yuav txog lawm, cia kuv so ntawm qab ntoo no ib pliag mam li rov qab mus dua. Luav muaj txoj kev cia siab ntau heev hais tias nws yeej yuav tsum yeej lawm xwb, nws thiaj li tau tsaug zog lawm, ho Vaub Kib ces maj mam nkag. Txawm hais tias Vaub Kib yuav nkag qeeb npaum cas los Vaub Kib yeej maj nroos rau nws lub luag hauj lwm xwb, nws yeej tsis so. Hws txawm yuav nrog npaum cas los tsis so. Thaum nws pom hais tias Luav tab tom tsaug zog, nws thiaj li maj nroos mus. Ub, tam no ntsej muag Vaub Kib ntawd tuaj txog twg lawm ne? Cas tsis pom li ne? Ntshe nws ntshai lawm pob, nws tsum lawm. Kuv xav tias ntshe yog lawm xwb, ntsej muag Vaub Kib ntawd. Vaub Kib ntawd ces ntshe tsis tuaj xwb. Mus kiag kom yeej thiaj li paub. Sij hawm uas Luav tab tom mus ntawd, Luav saib tom ntej xwb, Vaub Kib twb mus yuav txog ntawm tus ntsis uas. Zaum no tsis zoo li zaum ub lawm lauj. Txawm tias Luav ceev npaum cas los Vaub Kib twb dhau lawm. Thaum no tsuas tshuav yam tsiaj yeej tuaj nyob tom ntej tos lawm, Vaub Kib yeej lawm, lawv thiaj li tau zoo siab heev, lawv thiaj muab Vaub Kib thiaj pov dhia zoo siab hlo. Ho Luav ces nyob twg kua muag nrog zis xwb. Vaub Kib thiaj los hais rau Luav hais tias, Luav, hnub no koj paub lawm pob, txoj niag kev khav theeb, txoj niag kev qhuas yus tus kheej, tsis nco qab xav pom lwm tus. Kuv yeej koj no tsis yog hais tias kuv nrawm, qhov no yog kuv lub tswv yim thiab kuv txawj ntse. Kuv tsis qhuas kuv tus kheej, kuv rau siab nrog rau kuv lub luag hauj lwm xwb, kuv thiaj li yeej koj. Hnub no mus tsis txhob ua li qub lawm. Koj hais yog lawm, txij hnub no kuv yuav tsis ua li no ib zaug ntxiv lawm. Kuv yuav tau mus lawm, mas nyob zoo koj nawb. Txij ntua li hnub ntawd los, Luav thiaj li tsis khav theeb, nws thiaj li paub kev cai lawm, nws thiaj tsis hais lus li yav tag rau sawv daws lawm. Txoj neej neeg ntawm no hais los xaus li no xwb, txawm hais tias hais tsis zoo qhov twg los sawv daws ho zam txim rau kuv thiab.